Laupäeval toimub Järve terviserajal rinnavähi teadvustamiseks ja abivajajate toetuseks Roosa Lindi jooks. Sellega propageeritakse liikuvat eluviisi, mis omakorda aitab rinnavähi riski vähendada. Uuringute alusel on vähiravis tähtsaimal kohal just kehaline aktiivsus. 3 tundi nädalas vähendab rinnavähki haigestumise riski ligi veerandi võrra. Iganädalane treening vähendab poole võrra riski pärast varajast ravi uuesti haigestuda. Eestis diagnoositakse igal aastal umbes 750 uut rinnavähi juhtu ja suur osa neist on avastamise hetkel juba kaugel arenenud. Nii et kõik naised, registreerige ennast homsele Roosa Lindi jooksule.